Lumagadi talna wada sisya, lumajak makasaya wada sisya. No umali labi sandalaw yan na maga lumajak maanapan solusyon di problema wada sisya. No umali padas wada sisya, likat man wenno nam ay wada sisya. Inadadail ko ay biyag kanang lumagay nam namana, gapus ka asina biyag ko inturong na wada sisya. No umali dwa-dwa ligan sinan kararawa, adado ay lulwa man ayos isnan mata. Lungteng tuy tutuwa ay inta ko maila, sumbat din kararag tako sinandaga wada sisya. Umali padas wada sisya, ikat man wenno nam ay at wada sisya. Inadadal ko ay biyag kanang lumagay nam namana, hingapos ka asina biyag ko inturong na wada sisya. No umali dwa-dwa ligat sinan kararawa, adado ay lulwa man ayos isnan mata. Tungkong tuy tutuwa ay inta ko maila, sumbat din kararag tako sinandaga wada sisya. Umali dwa-dwa ligat sinan kararawa, adado ay lulwa man ayos isnan mata. Tungtong tuy tutuwa ay inta ko maila, sumbat din kararag tako sinandaga wada sisya. No umali dwa-dwa ligat sinan kararawa, adado ay lulwa man ayos isnan mata. Tungtong tuy tutuwa ay inta ko maila, sumbat din kararag tako sinandaga